were not just soldiers, they were someone's son. They followed orders, they gave their lives, and now they are left in the fields without a word of dignity. Every fallen soldier deserves respect, not to be forgotten in the wilderness, not to be erased from the public memory. เพจ Facebook วาสนานานุ่มซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายทหารล่าสุดครับได้ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่าเด็กไทยถามกัมพูชาทำไมไม่มาเก็บศพทหารตลอดห่วงการสู้รบที่ชายแดนจนถึงการหยุดยิงชั่วคราวรอการเจรจาในเวลานี้แต่สงครามการสื่อสารระหว่างไทยกับกัมพูชายังคงเข้มข้นโดยที่ฝ่ายกัมพูชาแม้แต่ผู้นำและหน่วยราชการยังคงเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จอย่างต่อเนื่องท่ามกลางความพยายามปกปิดจำนวนผู้สูญเสียที่แท้จริงที่แม้ว่าครอบครัวของทหารจะเริ่มออกมาเรียกร้องความจริงแต่ก็ยังไร้คำตอบจากรัฐบาลกัมพูชาขณะที่ทหารไทยผู้เสียชีวิตได้รับการสดุดีอย่างสมเกียรติแต่กลับมีรายงานว่าร่างของทหารกัมพูชาที่พลีชีพบางรายถูกปล่อยทิ้งอยู่ตามแนวชายแดนไร้การยืนยันไร้การรับรู้จากสาธารณชนจึงเป็นอีกหนึ่งครั้งที่น้องพอรินทานทองรัศศักดิ์สิริในนามของเยาวชนไทยคนหนึ่งขอใช้คลิปวิดีโอนี้ส่งสารไปยังประชาคมโลกเพื่อเรียกร้องให้โลกไม่ยอมรับคำรวมที่ถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อมากลบเกลื่อนความจริง Truth is abandoned, a young voice to the world that deserves better. I am not a politician, not a diplomat. I am just an ordinary young person, raised with the values of honesty, courage, and selflessness. But today, as a young person, I feel deeply hurt because I've witnessed senior officials in the Cambodian government repeatedly disseminate false information to the international community, while the bodies of Cambodian soldiers lie abandoned along the border, unclaimed, unhonored, and unseen. They were not just soldiers, they were someone's son. They followed orders, they gave their lives, and now they are left in the fields without a word of dignity. Not just lies, but a deep disrespect. It doesn't matter which side they belong to, they are human. Every fallen soldier deserves respect, not to be forgotten in the wilderness, not to be erased from the public memory, and certainly not to be denied the final honors owed to a life given in service. When a government ignores its own dead, when they abandon them in pursuit of media advantage, that, to me, is unbearable. Young people deserve a world built on truth. We live in an era where facts can be verified. Satellite images, eyewitnesses, open source data, truth is accessible. And yet, Cambodian state authorities choose to weaponize falsehood, to mislead their own citizens, and to deceive the world. This is not only unethical, it breaks the trust of young people like me, who still wants to believe in the world. It leaves us wondering, what kind of future are we being asked to grow into? A world where deception is rewarded? Where truth is irrelevant? A plea to the global community. Do not normalize lies. To those in power, to the United Nations Security Council, to the United Nations Human Rights Council, and to all international bodies that stands for peace and justice. Please hear us. This is the voice of a young person who refused to stay silent in the face of manipulation. Do not let truth die in silence. Do not let the dishonored bodies of fallen soldiers fade into the margins of history. And please, do not allow my generation to grow up in a world where lying is normal. Because that is the most painful and disgraceful things of all. Thank you. มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ